Паян Ҫӗрпӳ районӗнче уй кунӗ иртет. Ял хуҫалӑх техникин куравне ҫӗршыври 12 регионтан килсе ҫитнӗ. Уй-хирте ӗҫлемелли 100 ытла ҫӗнӗ йышши хатӗрпе паллашма пулать кунта. Курав ӗҫӗпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та паллашрӗ. Михайловка ял ҫывӑхӗнче ял хуҫалӑх техникин чӑн-чӑн хули ӳссе ларчӗ. Ҫӗршыври 40 ытла компани ака-суха ӗҫӗсене тӑвакан, имҫамлакан, тухӑҫ пуҫтаракан техника кӳрсе килнӗ. Слава картофелю агрофирма ҫулсеренех хӑй паркне Раҫҫейре туса кӑларнӑ комбайнсемпе ҫӗнетет. Паянхи куна илсессӗн пирӗн хуҫалӑхра 6 тырӑ вырмалли комбайн. Эпир кашни ҫул ҫӗнӗ комбайн илме тӑрӑшатпӑр, ҫӗнӗ комбайнсем илсе пыма тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн кун пек комбайнсем мӗншӗн илетпӗр? Мӗншӗн тесен вӗсем хӑйсене лайӑх енчен кӑна кӑтартаҫ. Пӗтӗм енчен лайӑх, хитре, таса тырра та тӑваҫ ӗнтӗ. Республикӑри аграрисем ҫакӑнтах тухӑҫ паракан культурӑсене акса тӗрӗслеҫҫӗ. Кунта пӑрӑҫ, ыраш тата тулӑн ҫӗнӗ сорчӗсемпе ыттисене паллаштарма кӳрсе килнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хуҫалӑхсем усӑпа ӗҫлени хальхи ҫӑмӑллӑхсемпе хастар усӑ курнинчен те килет терӗ. Кӑҫал ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансене хавхалантарма патшалӑх 2 миллиард та 757 миллион тенкӗ уйӑрнӑ пирки пӗлтерчӗ вӑл. Пӗрремӗш июль тӗлне 50 процентне вӗсем патне пӗр ҫитернӗ, ыттине документсем тӑратнӑ хыҫҫӑн илсе пыраҫҫӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн патшалӑх енчен укҫа-тенкӗ уйӑрасси пирӗн 12 тулли те 50% пысӑкрах. Ял хуҫалӑх ертӳҫисем, специалистсем, вӗсен команди паянхи куна ял хуҫалӑх культурисем мӗнле пур хирте пурне те пуҫтарсемех хатӗр тесе каласшӑн. Эпӗ вӗсемшӗн савӑнатӑп. Тӑрӑшса ӗҫлекенсене Михаил Игнатьев тав хучӗсемпе чысларӗ. Ял хуҫалӑх техникин куравӗ ыран та кунӗпех ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.